Okay, so gudí seo bhí muidir breanú Seicheamh cóhbhreise, as cirta gceiste sin na bhí an difra céine do chuile Seicheamh. Ach má breanú muidir seo feice muid tá pátránán ach níle difra céine do chuile cheán. So bhí muid so sa cháise Seicheamh cearnach a gceist, so quadratic, so bé rud cearna a gceist. Ach má breanú muid bailach dúnas muid anna. Má breanú muid ar chéad difricht. So, 3 agus 10, well difricht is 7, 10 agus 21, difricht is 1, agus 21 agus 36, difricht is 2. So obviously, níl an difra céine do chuile cheán, so ní muirs ná na móna tá jonta go dtí seo úsáid, ní muirs ná díáil. So, sé dínos muirs ná má bhreann muid ar dáir difricht feic muid actually gúil chuin cosúlachta seo. So an difricht idir 7 agus 1 agus 4, agus an difricht idir 1 agus 2 agus 4. So, má siod an chás, má tá an dáir difricht mar a chéile, well then is Seicheamh cearnach atá. Alright? Agus tá na rial go beg an difricht le Seicheamh cearnach. Má bhreann muid an dáir difricht seo is 4, so then bé A chum le 2. So, nar hens muid back go TN, béis an go méid TN chum le 2n cearnathe, as then come muid choil agus B agus C a figure amach. An séirta na béis a gcónaí sa bharm AN cearnathe móide BN móide C. So by TN chum le AN cearnathe móide BN móide C. So cais be seo hógáil sí sa chuirsteachta nótaí. Agus bé A gcónaí chum le an dáir difricht. Alright, so tóg sí said seo, be siad web. Agus breann muid ar sampla ná an seo. So má breann muid seo 7, 10, 2 fistócht sich an hín. Feic muid obviously ní Seicheamh cóhbhreise tá, so tá le checkar be Seicheamh cearnach tá. So difricht is 3, 2, 7 agus 9. So rís níle difricht céanán, ach má bhreann muid ar an dáir difricht, well then it's going to be 2, 2 agus 2. So má tásam gur 2 is a difricht, well then tá A le bheith chum le sin. So le go 2 is chum le 1, which is chum le A. Alright? So then chum a sin isteach go formula. TN is chum le A n cearnathe móide BN móide C. As then, tá siimplí lorgáil agus T1 agus T2 then. So tá san má tá bé n cearnathe móide BN móide C, because tá hín seo ach just ní scríomh muid sísa, because ní chaimead díobh an hín cho ribh. So then sa chá seo bé T1 chum le, well, hín cearnathe móide B fá hín móide C. Agus má bhreann muid chusa seo tá san ggóil T1 chum le 7. So bé sé sin chum le 1 móide B móide C, which is chum le 7. Tá muid an na 1, so bé B móide C chum le 7 lóide 1, which is chum le 6. So B móide C is chum le 6. Alright, as chum le 1 beag le na híomh seo, so sin T1. Then go ma T2, which is chum le 2 cearnathe móide B fá 2 móide C, which is chum le má bhreann muid so sa ríist, tá sé sin chum le 10. Alright, so sin 4 móide 2B móide C is chum le 10. 2B móide C is chum le 10 lóide 4. 2B móide C is chum le 6. Now tá rá expression am nó rá chormóid, so tá an B agus C figure amach bhfuil sin. So sa chéan T1 is chum le B móide C is chum le 6. 2B móide C is chum le 6 freisin. So tá man ágáil agus mo chud C a cancel, so arma seog dí lúide, so ar sé sin dí lúide, cancel sé sin sa sin.
agus a chinta má fácaí le, well, dó bí lúide B is just chum le B, which is chum le sé lúide sé is náid, so then tá B chum le náid, má tá B chum le náid chum isteach seo, náid móide C is chum le sé, so then cá C bheith chum le sé. So then our Seicheamh, or our real TN is chum le in cearnach móide, well, it'll be náid BN, so then, sorry, náid BN, so sin just náid ní chum isteach móide sé. Agus sinna ar freagra.